Сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕндзысты республикӕйы профилон кълӕсты 35 ахуыргӕнӕджы. Нымӕцон ахуырадон центр IT-кубы бындурыл цӕуы Дзӕуджыхъӕуккаг фӕззыгон математикон скъола. Программӕ нысангонд у цыппар бонмӕ. Ис дзы лекцитӕ, семинартӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цӕуынц куыд комкоммӕ, афтӕ онлайн хуызы дӕр. Лекцикӕсджытӕ, педагогон наукӕты кандидаттӕ ӕмӕ доктортӕ, Уӕрӕсейы университетты профессортӕ. Проектыл бакуыстой Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центр, Хуссар федералон университет ӕмӕ ахуырады кусджыты дӕсныдзинад уӕлдӕргӕнӕн институт Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрады ӕххуысӕй. Уӕхӕн ӕмбурдтӕ ахургӕнгутӕн хъӕбӕр устур пайда ӕнцӕ. Мӕнӕ ахургӕнгутӕ уӕлдӕр кълӕсти ка фӕддӕттуй арфдӕр зонунцӕ зӕгъгӕ математикӕ, уонӕн ма алкӕддӕр нӕмӕ алкӕддӕр нин фӕууй уӕхӕн ӕмбурдтӕ. Кӕми нӕ бон ӕй зӕгъун, нӕ фӕндиӕгтӕ дӕр фӕззӕгъӕн, фулдӕр гъуддӕгтӕ дӕр базонӕн. Мӕнӕ нӕмӕ аллихузи горӕттӕ, фӕсарӕнтӕй дӕр нӕмӕ фӕууй лекци нин ка фӕккӕсуй, уӕхӕнттӕ. Мӕнӕ нур дӕр уӕлдӕр ахургонд адӕмтӕ хъӕбӕр берӕ ма нин зунд амонунцӕ, нӕ зӕгъуйнаг фӕззӕгъӕн.